Hala parmağı ver bak. Buradan ona bak kopar ha. Hadi bence o bırak. Ha? Başka mı? Al gidip yanına gidiyorsun bir daha geri geliyorsun ya. İçeride olabilir abi. Yok yok içeride yok. O kazmadır, toplu. He? Ha o şey oraya yapmaya çalışıyor. İti. Hani çok ne diyor? Bunları yanına geliyor. Bizim var, rotundun. Mahsul alınır. Sen okulu getirmişsin. Getirse ben önde otur. Durmaz zaten orada ya. Durmaz orada. Babasını görmese durmaz.
Acem bundan uzak dur. Ya uzak mıyım? Daha ne konuşuyor? Ya kopar. Bunlardan çok olmuş ha. Bunlardan var yukarıda. Ha dur. Her yerde atarsın, taban görme ulan. Ya kendine vurursun. Çarpınacağım. Ama bundan çık. Buradan çık Muhammed. Ya çık oradan. Uçaydı buraya başka. Ay buraya geldim. Buraya gel buraya çık buradan doğru söyle ya. Allah Allah. Adam çivi istiyor diyor çık. Bir tane daha verin bana. Çivi daha ver. O canlı çiviyi ver. Ben de var. Muhammed oğlum kaplamı onu kıracaksın. Ya iki dilim böyle ağaç yaptırmışsın bağınızda götürüyor ha sen ya. Bu var ha. Ya temizleme lan biliyor musun? Bak temizleme. Bak orada yürü duruyor. Ya ne böyle bir şey? Ya kız bir şey yapıyor ha. Dur. Dur abi ya ana ya olur ha. Bir şey yoktu da. Ama Ali Berber var. Malla Berber. Başka Mustafa gidiyor. Düşersen görer de. Hadi. Riske girmenin var mı? Yana. Yana düşün de. Hadi. Dur bir dakika. Hadi koy bir Üste çık istersen. Abi ha. Başkanım boş. Yok kalın ağzı değil mi? Burası değil. Bak burada da varmış bak. Hadi burada. Bak nerede? Ha bura komşuna bak. Her tarafını vurmuş ya. Şu reha orası. Berat abi sen bana şey yap. Ama yaparım sen git bana şeyi çek. Sen git şey. Bu tarafı da tamam. Ben istiyorsam güzel abi.
Üçte beş mi? Beş ya. Kışta. O kilo oluyor. Çok güzel oluyor. Evet. Güzel oluyor. Burası ne diyor? Burası birleşme ya. Orada bir sürü toz köpek var. Ben de oradan tanıdım ya. Ben anladım ben ne diyor. Bir ortayı diyor. Ya orta bir odayı da sen. Yoksa diyor. Ya burası böyle diyorum. Ben oradan diyor. Arabanla. Abone etme ona diyor. Yavaş gidiyor ya bunlar yavaş gidiyor. Ben bunu biliyorum. Yok abi. Durdur. O kaçanları var. Arası dolu kafa bence bu. Abi ben kürek hepsini aldım ola. O alta vurdu. Alta vurdu alta. Al içeri. Asalanı yana bak.